Hola, todos amigos de YouTube. Bueno, estamos en un nuevo video de Thomas Liam. Y bueno, hoy les enseñaré cómo tener este clic del Camtasia Studio. Bueno, lo primero que tengo que hacer es ir aquí en equipo y disco local. Bueno, lo primero que tengo que hacer es ir aquí. Bueno, en realidad es más fácil hacer así. Mire, Camtasia Studio. Eso es lo que haciendo el archivo. Bueno, van a media, a estudio y a sounds. Sound effects. Y este es. Pueden tener los dos. Bueno, este lo copian y luego van al cursor XP. Van a leer así. Tendrían que ir aquí y ir a escritorio, equipo, cursor XP. Acá está. Y le dan a sound y ahí le pegan. Yo ya lo tengo pegado. Es ese. Bueno, y luego van a tener este clic. Bueno, ojalá que les haya gustado, amigo de YouTube. Gracias por ver el video. Adiós.